Kwanonkhale nyatu tsopano akuluakulu kuja ku Nsanje komanso ku Chikwawa apolisi ndi zona atakuipatsa moto kumeneko ndetu kulitu kutapa anthu osati masewera amwazikana pena paliponse ndipo kwapita apolisi ochuluka kwambiri ndi zimagalimoto zija zomwe zimaseza anthu ochuluka zedi zija mpaka naso wachiwiri kwa apolisi mdziko muno wachitapita soto komweko noero kaira tikunotino kokagwirako nafenso tikasake nawo hunting magayi nkhani zake eya aja amafalitsa nkhani zabodza amaliseja inetu ndizoti asowa shododo wa ineyi ndizoti sakuoneka kuti wayenda motani ndikayikira kuti awo ndi amene amuba shododo kwachema osati masewera koma nocho tipange tifotokoze bwinobwino tino status zikuyenda motani pakanali pano kumenekoko kutsatira zomwe zakhala zochitika masiku apitawa kunena zonena kuti amuna ena akhala kudandaula ku Nsanje ku Chikwawa kunena kuti akuti akadutsana ndi anthu ena kaya anthu ena akakhudza basi shododo amapezeka zonoti ntrauza muwasowa anthu vutukula mboxa kaya sakumamuonamo kumakayikira kuti aja agundana nawo aja ndi amene atenga shododoyo kaya afuna kampangire malichozi kaya zomakhala motani ndeno utenga utapezeka zonoti wafika ku mtundu wa Malawi wonena kuti taluza anthu 7 amene aphedwa chifukwa za nkhani zimenezi anthu anakwiya kwambiri ndena kunalibe kutukwana polisi kunoti kodi inuyo ntchito yanu ndi chani fazani mukulolera zonoti munthu woyamba aphedwe kuchikuje kuchikwawa ku Nsanje apha munthu kena kono wachiwiri saphedwa komweko wachitatuso ino osapita kukhazikitsa chitetezo vuto lanu ndi chani ndi ntchito yanu ndi chani fanzi ndekuti kunali kuthira fire atu Malawi polisi mukulephera kugwira ntchito lero liro angodzuka mokwiya kwambiri apolisi motsogozedwa ndi wachiwiri kwa mkulu oyang'anira apolisi kunoko ku Malawi yemwe dzina lake ndi Noel Kaira makamaka iyeyo amakhala kuyang'ana nkhani zokhuzana ndi ndekuti I think operation zigwira motani kodi akuti tumizeko apolisi angati kuti akathane nazo kwakuti zikhala motani kuli zipolowera tumiza mkoni awa ndipo tizatumizako pa timu iyi idzabwera pachi amene amayang'anira zimenezozo ndithudi wapita nawonso pa ground kumeneko kuti first makhaye mu office basi ndikumangoyang'anira kuti anyamata athamanga agwira ntchito uko ifenso tikuona tikakhale nawo pa ground ndende amene akutsogolera hunting mungathe kuona muzithunzi makunena kuti ndimene kuonekera ndi kwa serious kwambiri ndipo chigalimoto ichi makamaka chithunzi zimenechi mwachioneti chatutatu fanziro chimenechi kututa ndithu basi kuseza anthu onse kumangidwa anthu angati panopa pakanali pano sizoti anakamanga abero apolisiwa kwa pakanali panopa amanga anthu okwana 43 pokhudzidwa ndi nkhani zimenezi ndekuti palino anthu okwana 16 ameneno akukayankhano mulandu wonena kuti iwo anafalisano nkhani zabodza kunama kunena kuti maliseche yawo shododo wawo wasowa anthu okwana ndekuti angati anthu okwana 16 amenewo mulandu umene akayankhano umenewo ndeti mwinayo yomwe ino ndi anthu okwana 27 akuyankhano mulandu unoti iwo anapha osati kunena kuti iyayi aganizidwa kuti kapena anangotenga adangomenya koma anapha murder committed murder amenewo anapha ndithudi ndipo akuyenera ande kuti akayankhe mulandu umenewo pomakalandira zigamulo zawo akalazilandira zigamulozo based on that zikuone kuti apolisi anakathamanga be kumeneko kuti atute fanzi yochuluka ndithu chan magayi anthu amene anapanga chipongwe chimene jaji ndi anthu ambiri sizoti ndokhawa we cannot say 43 ndi anthu okhawa amene apanga zizo panaita azimayi nakuonesanso ne video mama wawo amene mmatsatira bwinobwino pano tazimayi timachita kumenya amwene kumenya munthu uja amene izo sakhala bwino kumenya tinatutangomangira nsalu mojeno momo basi mkhwapamo ndithu kumenya onse aja kwene arotedwa amene aja ndipo enawo nkhope zawo zimachita kuonetsa ena mpaka anafika polowa live kungwira munthu uja uyu abamaliseche chanchana uyu ndedikirani kaye tikufuna tikuoneseni imene titamuphere kujambula live basi live itu ndikumaonera anthu atakumupha kumeneko kufuna kuoneka kunoti amazitsata onse aja kwene arotedwa nde I think anthu omakwana 27 akuphawo achepa akwenena be akhala anthu ochuluka kuposera pamenepo tukambaro zache kwa Nsanje ndi makhala mukuona amene zikuendera kuzungulira kwake anayi pa stadium pa ground dzulo anthu awiri aphedwa pa ground dzulo kodi anthu amene amapha amene pa ground amene amaonera mpira mukuonera kuti ndi anthu okwana basi 40 anthu okwana 27 okha
sakosi 27 azepa ndi anthu ochuluka kwambiri amene apanga zizo onse akwenera tulende kuti musavutekenso omwewo amene mwagwirawo ndi amene akwenera azifenyidwa amenewo kwafenyafenya fyafyafyafya fotokoza nzako ina ndani apa palibe ndani azichulana fa akudziwana mene amenya akudziwana mudzima pamono to uyu sora amenya nawo uyu ndi amenya kwambiri uposa soini adziwana onsewo akwenera ndi kuti no onse atoleredwe onse akayankhe mlandu kungozilekelera isisi ndikuwuzani zipanga ndi kuti transfer kupita ndi kuti mujani mu boma lina kena kuti zivaso boma la zitatu nanga sapa inamba boma limodzi kena Nsanje tikukamba za Chikwawa choka Chikwawa tizepeze kuti mwina tayamba komanso ntheka ndi blunt yakandi kuti sitikufuna zimenezi zifalikire mu dziko lathu lino tizikhala anthu oya tizikhala anthu mwamtendere so mukuona kuti zikafalikira chonse fere zilephera nokwenda fande tinoziyenda tosakhudzana ndi munthu upezeka zoti wangosayangana neso ndi munthu wanguyang'anana ndi munthu akukuwa maliseche angawa nenda anthu ake oduka amituwa osakhala sikuti ayang'ane kuti maliseche kuti asowa kapena haya nkopezeka zona atangomenya kumenya mpaka nakupha alibe nazo ntchito zonena kuti kapena tipange verify tiyang'ane iye alisuzumileko kuti ndizoona ndechomwe chuchitika tapa apolisi ndizoona kuna kuti no anyamula timu ina ya anthu pa anthu amene wawa amene amangidwa timu ina ayituta akupita nayo ndithu ku chipatala ndekuti cha Chikwawa cha boma zimene district hospital Chikwawa district hospital ndipo timu imene iyi imasungidwa ku polisi ya Nchalo ayinyamula kumeneko ndi imene manena kuti ayi ziwalo zathu zarani ayinyamula ikafika ku chipatala akayiyeze kuti kodi ziwalo zikapena mwina make kapena mwina ejeni ndizono kuti wasowa mbali inayi kapena mbali inayi ndi imene asowa kapena zikhala motani ayi kumeneko kapena mwina kandi julata wasowa mbali inayi imwina angotsala ndi julata mmodzi yekha bati letu padzama julata kuti papena mwina wangotsala julata mmodzi yekha akafufu akangopeza kuti onse ali bwinobwino ali m'madzi ndipo anthu ambiri ndizonena kuti chani ali bwinobwino amangonama ndithudi mpaka nakupangisa zono tino fanzina yake heroes miyoyo so sad tikamakamba izi zetu umatu ukamayenda mmasabanchizo mumakumana ndi anthu amene amadziwana ndi fanzi ziyaphedwa ija kungamba mu newspaper yemweja ndi makuwerengerani ana ajeni ya Daily Times mzimayo tanano anthu wangabo mwandiphera mwana wanga mukuona anthu amene ajawa zakudzanda kuti mwa personal kwambiri koma kula anthu ena amene akumalemba mmasabanchizo mukunena kuti magaye zoona mwapha cousin wanga chonse ayi mwapha kapena mlamu wanga zonse ndeno mene mwapanga zonse mumukuganiza bwanji ino sopano kodi ino mkazi wake amene amusamale ndani ana ake amene amusamale ndemuti pasefeyo chintchito choti tiyambe kusamalana what is happening ikuona kuti ena kumapasana mawarning mpakana nazoona wina akulemba zona akuluakulu osa amene mmakhala ku Nsanje ku Chikwawa komano ndi kuti munachokapo kapena ndino alendo kuti no kumene mkongo chokera kwa makolo osayelekeza kubwerera musabwerere kumudzi mwangobwerera kungokuona ngati wachilendo basi takumangopeza kuti akupha fanzi ina yaphedwayo ndione noti nangobwera basi kudzacheza basi kungoerukira kumene kuti ifika mmudzi kacheze kumudzi koma basi ndikuphedwa nde be careful anthu sopano azichita mantha ano sopano kuti asakafike no kumudzi kwawo chifukwa zonena anthu akumudzi kwawo ndozweta ndoduka mitu ndi akufuwa kumanena kuti akaswetsera chani ayi anthu amene wawa ndeti ndizoti amangidwe choncho and no mercy akafika ku polisiko upange zonena kuti no apite ndithu pa court mpaka akagamulidwe apite ku ndende and kuzakundendezi tikungoyankhulanso kuti zana anthu amayenera aphedwe that's the only way I think chilungamo chene maskelo adzazibalance somewhere. These are the scales of justice somewhere. Tizine na chilungamo. Ukuku ngati kumwaika konde kuti 50 kg, ukusomike 50 kg. Kuti no zibalance bwinobwino. Kuti ku 50-50 kena kuno scale jengo imano pamodzi nji. Osati no mbali ya ukuku zili ngati sisoje pezeke zono tino basi mbali ya ukuku linde kuti 50, mbali ya ukuku 10 sizogwirisana. Kupha ukusonde kuti kupha mukatero ndekuti mupangisa scale jakutirani ize balance koma mukane ukuti ukupha ukuyiyayi akuti no akakakhale ku ndende ino zaka kaya mwakuti si ku balance ya these are guys amene akangodzadzitsa ku ndende kudzako ndikakhale nawo ku ndende kudza tiyambeso kumapanga mapulani onena kuti yayi tadyetsera anthu akundendewa anthu akuphawa zimbala ngondo zakupha nkhandwe ngati zimene ziziti zizivutekanso kumapi zikuti kusakaseka misonkho yathu ndikumakadyetsera nkhandwe zimenezi no way magaye tingopereka example apa kwanena kuti zomwe timayankhula zimakhala ngati ndi zoduka moto komano
when you listen to it you realize kuti there is sense in this. Tipereke example, tili ndi chirombo tili ndi mwina chinguluwe, chirombo zina chake chimene chikuzunguza muzi. Okay, tingoyerekeza mwina saliso chirombo koma nguluwe, koma tinene ng'ona amene zimapangira muzi. Tili ndi ng'ona ndekuti ikuzunguza no mudzi mwathu. Tinganene zonena kuti ayigwireni ng'onayo nde mukayisiye mukakeji ako nde muzidyesera. Tinganene choncho? What do? We get ng'ona ija ndekuti ndikutani ndikuyisowetsa. Yonse zimene apanga ndi zimenezo. Anthu tamati akutengeratu ena ndekuti mikondo ndi mikondo tu, kumakhala zikwanje chani mauta kumakhala ndekuti kutema kupha ng'ona ija sitingayisize kuti kuyidyetseraso yayi kupanga choncho ndekuti tivulaze tonse. Now what are we doing? Titenge ngati no anthu awa fanderi munthu akuphawa asiyana chani ndi ng'ona iphe awaphe ndi asiyana chani. Ng'ona zimene tikuzitengazi zapa mukuona kuti tikazisiye nokundende nosopano. Zimene anazonso ziphedwe. That's the only way of bringing justice. Anyways, maganizo anu magaya mukuiwana bwanji? Tikuyankhula kapena mwina we are too radical, tikuyankhula zosokonekera akutitu.